Tutarasa bereke umbekenda and then Yeso morisio muya. La togotero nyogutegerte come. Totero ukuni 1 number 45 145. Yeso mori twende pamoja. Yeso morisio muya oko range irie iucha sevri. Just come, my brother, come. Timoke nyomba. Incho timoke nyomba, kindly come. Joborino e bjinguru. My brother, come. Kore my sister, come. Sae. Come, please come. Jo se please come. Erio oti oke Gorangeria are no wanchane o motari incho aseye so natene ine apo ganyete namororire eren. Basa bana bali mwezi bimwe saranstabu mogo kana asichinguru chinene basombo banya sai no baisa ransta mogo teba tunataka kuama tutadenya saya tokonye. We want to choose to be Israelites. No Israelites tabu. You have never been baptized. Wose kwa batisirwe, but you need prayer. Without making noise, without making noise, without making noise, just rise up, come as I pray for you. Kara ndagetege ege kundi tangani kiabasa batana kubatisu pi na ende kabago chaka bataite go denounce the devil na ende bataite go tebanga ninaansa na mimi ni Muisraeli jamani. And also without making noise, you rise up and you come here, my good people. Just rise up, just rise up. Rise up, my friend, my sister, thank you. Just rise up. We want to be Israelites. Just come, my brother, come. Just come, my brother, come. Rise up. This is the time. Inchua bana banya sai. Gosuka batiswa lakini ase sababu yeje guseria lakini ukaotea kidogo, ukarudi Kanani kidogo na sasa unataka kurudi Israeli, maana Israeli hapo ndipo nyumbani. Na sabe my brother, kimarabia ba ukwana gose. Marabia ba gose ba ukwana. Marabia ba ukwana. Rise up. Rise up, my brother. Thank you so much. Just come, my brother. Come, my sister. Come. Usiche ukaogope. Utakapo mkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yenagwa turase kirugia tato ya kiobonene. My brothers come, my sisters come. This is the time. Tutagete kutangasanga genuinely we are Israelites. We will never attempt to cross over. Na onye kwara crossiri ayenchu abana banyasai. You are not beyond repair. The carpenter of Israel is ready to collect all the broken pieces. God will give you a new beginning. My brothers come, my sisters come. My brother, thank you for coming. My sister, come. This is the time. This is the time. This is the time. Yasai abaseseni abana banyasai. Inchwaje bunurego. Come here. Come. Incho, come for your safety. Incho nyasaye ogokorangeria. Oyo bwate mambi yao is calling you, my brother, my sister. Come, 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 come. Wanabanya side from the other side, my brother, my sister. No manyetenga turabatiswa, no manyetenga nkua wete. A time has risen again. Just come in the presence of the Lord. Incho abarande no baraba koko incho. They will pray for you. Just come, my brother, come. Inchukoranje. Thank you for the silence.
Santeni sana kwa utulivu huo. Mungu awabariki. Thank you my sister, come. Inchwaye onya turabatiswa na endonya koroche ngatuko batiswa lakini turabatiswa aye ntuli tangani. I'll pray for you. How the gospel ministers are here. They are ready to pray for you. Inchwa bana bajasa. Just come. Shake their hands. They will pray for you. Nyasaye agokonye atare amonaye na ayobu ate manto yenchiri bunomosae emiremere togende nkagotumuka. Which side aye watikana bana banyasaye? Which side have you chosen? Wewe umechagua upande gani? Naomba usonge mbele my brother, songa mbele jamani. My sister, thank you for coming. Asanteni kwa uamuzi huo bora. Mungu akubariki. Inyuri oyimore nerenganyo tarabatiswa atene nachi. Monyuri my brother, my sister, be serious. Onya turabatiswa, naomba ukasimame juu, ukasonge mbele. Asobu ya bwa manene na Nyasaye na akubugurita akugutuguta abana ba Nyasaye. Thank you my brothers, come. My sisters, thank you. Santeni kwa uamuzi huo. Naomba mpunguze sauti na asabirenga moke ya mariogi yake elinde litakorogo sawa. Santeni. Thank you my brother. Santeni sana. Thank you. Thank you. Santi. Pia mona sana bana ba Nyasaye. Pia mona soko chora ko baba Israeli. Nyasaye bwo mulemba abasene ndabakorera maya. Motigara Israeli pi mpaka Yesu akorege ki hairane. Hallelujah. Motigara Israeli pi nande morengere likuruwa bana ba Nyasaye. Remember we are Israelites. Asanteni sana. Pastor baminto ba okoboko Mungu awabariki. Naendo ndenaro abana ba Nyasaye. Is there someone left? Ndenaro tigare tabu my brother, my sister, come. This is the only opportunity. Incho abana ba Nyasaye, come. We will pray for you. Nyasaye na komenda chinguru. Just come. Ndenaro tu atigairi gose. Ndenaro tu atigairi. Kuna makelele hapa. Kuna makelele. Ndenaro atigairi utaracha. Now, Pastor Isaiah Senior, please kindly take over from here. Totarasa vereke ombekenda and then Yeso morisio muya la togotero nyagotere come totero ukuni 1 number 145 Yeso mori twende pamoja Yeso morisio muya oko range Just come, my brother, come. Timoke nyomba kindly come. My brother, come. My sister, come. Come, please come. Please come. Erio oti Gorangeria are no wanchane o motari incho aseye so natene ine apo ganyete namororire eren. Commenta tu le akego. Onde tatigara koranche abasai. Nonya noli wacha lero. Aseta iyo manyetogo chigokolera. Nare gokobolia nga uno morandi akolire iga. No nyare kongorokia omonto Chelsea omonto Arsenal oromu Adventista owako mupira kwegiri kurwaroro embwe yobwate abu maete wachiete Canaan onye go kwegi Chelsea nandi no bwomete twakurangirio irane go cha Israel rero iga aserieta lya Yesu abasabanga bakole Nyasaye chiabo Chelsea emiotole yobegete onye kobegete naye nchugo cha togosabere onye kobegete gento kebwate mepira pake sabato
imoka gocha tugusabire ebireche bibirwase irieta ria Yesu nchugocha bono tumanye gukora gusaba kiagera ngugusabira tole abwo gwachiete Kanani nandi no bwende kuira nase Yesu kiagera Yesu no yibwa ba Israel muoga ngano mole abasai irana Kenya injua gusi mbarenga baigwete nga na tubanyura so gusaba erinde nabarobwo banganye korukanani aya onye kumanyete nubwate gento gya Kanani kende gyonsi koranje imukyo koboko igoro koranje onye kubwate gento gya Kanani ekiagera saitani na arigeti gotokorekania imokanga and you denounce and say, Jesus, today may you help me. Tenena asote ne inaye abu asore tenena ango igoro tenena kamuranje inchugocha na inumoro siege ndokina toba sabere kandwa inchugocha koranje tikago ikaranza mose simama onye kuimukyo koboko simama hapa na endo onye kubigite gendo getari gya dini keri giense keri gya Chelsea keri gya what may you come here woi katonjo keturukana oko ebyo begete bigoti byons abasai baicha ngosaba tole asinjireyo Nyasaye tuasabiro tuabere kiagaransa chinde bire choto tantaniri tuambire konganya korwa aseri icho liao abana baba Israeli tatambia mono ekiagara lero maiso marore abana bao bagwanchire naende nabo baligeti gotugutomo bero Mokoro gwetera sokonyore batiso ya macha mange tata Nyasaye to basokia chinga kichi bagochori echana bagendere etaga nalia eli anyare koba gagotantania bagochori omonena abana bao tuabekira sama bokao chinga kichi bagochori Yesu batangana sekeroro gendo no enekero baraira nas chinga chiabo no nas chiskuru barabe bagendere gutara no borobu bwaigoro ekiagera omonene oyogochorire goikanya koga komanyakana ngani garo yo tuensia sobwa Nyasaye na watu algo sabato konye kobekwe kemanyerio konyoruguma gwa kale na kale bia mono moneno itekiara kwa iguru go saboko na yaba minto bara sabeti gabeli boelmo gwetera Yesu Kristo yoro motorio ito amen. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kila jambo linalotendeka huko na kusudi njema nasi, ndio sababu kwa sababu hii tunashukuru kwa ulinzi mwema umetupatia tangu tulipoingia hapa siku ya Jumapili kwa kongamano kubwa hili la vijana wetu. To be very honest, you have been faithful to us. Tumeshuhudia utulivu hatujawaiona, na tumemaliza kwa kishindo kwa watu kukukubali kama Mwokozi wa maisha yao. Kuna kundi ambalo kupitia kwa mwito wa pili wasai bao bachira asinye ncho yense ekonucha abange twanchire ebintu byamameka na maridadi yense until they have twisted completely our spiritual dimensions. Na kiyako era abande to wetona asokobeka chianga asokobeka mameka asokobeka chisonoi asokobeka jiringsi asama bokaito ebinde tutamanyete their origin and of which in the spiritual world have converted to the wrong way. Aseri etalia o Yesu babeira baremu abamuraba na baiseke baretire bintu bitatongiria sogima bwabo lakini mbare akarato isikaransteiga bakorranga negosori mbara somo sangerekano bakorranga no gosari chinsa aya Nyasaye ogotunya nabantu bao. Never should you leave anything settled until you have saved your people. Aseiga serietariao
etwara kusaba ashinge njeshegi yo gutore kanagenderete, of which you have already completed. To basa gutigonda ashire because your promise is sure. Bona twale kwa beka sama bokao. Ense ne ichire mechieso. Unabona in the world of athletics and Olympics and football. Even tevina iwe irire a larger team. Ashinge nje ina watu wale kwa sababu monene. Ekere tokoba kiroria manganaya. No Adventist is a strong footballer. Lakini na watu wanjita until we like the names. And some of us have even branded ourselves the same names, of which we don't know the history of it. Watu wale kwa sababu asili ya Yesu ototaborie otorusi kanani otoleta Israel. For Israel is our home. Amen. Otuabere beito seni abana babao obaruanere ko bagosoka. In as much as we live in an intermingled world, otokonye gotuatana na watana de Yusufu, otuatana na watana de Danieli, omwaeli wa matuko ekero koirana tobaba abachenu asobosi wao. Tusene asomugando bunora ralerebuya. Saka watu wako kulingana na mapenzi yako kwa ukombozi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen. Motongi tata Nyasaye bw'omurembe aba bonsi baisaransa twegenire ng'obuya bwabo baisane gatoko rwatoko genda na togo ikomoerio we congress oinyori kero yomo ng'erero mu Israeli osesenia barai baito otokonye ntwensi bono ntuna bao saitani tayo ngurunchiyo naende chirataboria bakorwa soko boko kwa ukubo bui taramo na barabo abaraso ase batiso obainyore elio monene babamo na twensi na koenekia ng'emambia lyogocha na barabumba basomoganda oli oratebe ninchuo omotorio ito naye twaganyete twasabiro twabere otwatana sobuya bwao onde tato korairane magega kurubona goika kwairanire twasabire na gosorora asere tara Kristo Yesu oyoro mubori ito. Amen. Amen. Get the point. Take a step forward.